Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 23 tarík Januari 2026, cukkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja hoiekkán beci Rohingya koumi zoruri hotá. Foila hotá óilde, ehón Rohingyarore soledde hálot wokto ibá beca beci zoruri de ittifak, unity, ittehador. Zendilla maincór bútore bout dhílla torbiyotor manúic asé, hodún maincór zubanottú gali guluc, fitna, propaganda, misá hotá iín bála behétor lage de. Ar hodún maincór zubanottú behétor koumi hotá, ador muhábbotor hotá, ekzon loi arekzon fuañijjagiri boçé de hotá, ekzon loi arekzon ducmoni hótom gorí féle de hotá, iínoré behétor lage. Zendilla duniyair uggúa boro mahér Ibne Khutut, ibár boro boro kitab ókkol asé leikké de. Híbar kitabor mazé uggúa headline asé de, duniyair mazé duwá maincóre mitháibolla zodi mor uore zimmadari ódde óile, mui híbaye hoiyé de hotá yián fúni sai, manúic duizon honnúa iín, ekzon óiye de zalem, ar ekzon óiye de gulam. Hétunor mazé híbaye hoódde mui gulamoré hótom gorí di félaim. Kiyólla gulame zalem foida goré de. Yaiyo, onorá añára hás gorí Rohingyar samaj ibá gulam ibni gulam ibni gulam, tin nosol, sair nosol gulamir tole zettór mazé fori giyói, ehón onorárattú ziín foida ór iín boro boro gobdar ókkol, zalem ókkol, óine no, sirif ek seken báfi sailé zorur buzonor mazé aibó. Hodún hotá beci fúnti noforot lage, gom no lage, mogor hákikot hínor mazé cupi táke de. Aró koum híbar bútore endilla mahól boni zagói de, honó uggúa somojdar maincé báf fede óile uán lot fade. Mui koum ibár bútore kiyólla foida óiyum, eçé kiyólla aiyáre fási giyóm boi. Ze koumor bútore fottí ekzone uán buzé de, hídayot sirif Allaye moré diyé de, moré baade honíkkoré no de, héndilla buzé. Ehón onorá añára Rohingya zatir hálot ó héndilla óigiyoi goi. Añárattú uá foittó de hondilla, añára óigiyoi goi de hondilla. Hétolla ekkán zoruri hotá tamam Rohingya bái boin beggúne zorur yad rakíba. Yián óiye de Bill Gates duniyair ek lombor tuangor 18 bosór accíl. E thaimor mazé uggúa journalist-e fusár lodde, Bill Gates, tui zodi arekbar gorif ói zogói, híyar fore ki goríbi? Étunor mazé Bill Gates-e no báfi juab diyé de, arekbar añí tuangor óiyum de eri. Hétunot journalist-e hoódde, foila tuangor óite tottú ho bosór laiggíl? Hoódde 35 bosór laiggíl. Ehón to tui mumikká umor foijjonto hétun no faibi, hétolla keéngorí zoldi tuangor óibi? Hétunor mazé Bill Gates-e hoódde, añí 3.5 bosóror mazé ódode agor dóilla Bill Gates boni faijjum, ehón zodi añí gorif ói zagói de óile. Keéngorí ehón hoói journalist-e taajjub óiye. Étunot Bill Gates-e hoódde, yar age añí tuangor óibar cómot mazé bicí duk ókkol háiye, bicí nuksan ókkol óiye, no sinnílam, no zannílam, bicí dóilla gunári ókkol óiye. Híyanolla thaim ó bicí laiggé, loss ó bicí óiye. Mogor ehón añáttu tamam cis experience óiye, tojruba óiye, fottí ekkán bekar no zaibó, ar bicí hom thiañ loiyaré añí bicí boro thiañ hama faijjum. Kiyólla tojruba óiye de hétolla, ar cíki faijjí de hétolla, héen hoói juab diyé. Yaiyo onorá añára Rohingya bái boin hás goríyaré aijja 70-80 bosór lotiyaré hodúggún cis nizor sáñte óiye, nizor fordadar sáñte óiye, nizor dada bammar sáñte óiye, yar foreyó añára ek fúçi foijjonto kissúkkan cíki no fari, buzí no fari. Étolla hoiyé de, tuáñr behétor bála woktoye tuáñre hóraf dustó fuañijja ókkol loiyaré milaibó de, mogor hóraf dukkór woktoye tuáñre bicí behétor fuañijja dustó muhúsen manúic ókkol milaibó. Motolob, tuñí zeétte fucá horí loi cúk cánti behétoror mazé asó, hár hóraf manúic tuáñr dháke aiyaré hórabi goríbolla tuáñr fisáli táibo. Ar zeétte tuñí bicí behálotot ocántit fori zaibagói, étunor mazé ze manúic tuáñr hañsé aibó, é manúic íba tuáñr hákikot fuañijja, tuáñr hákikot apna. Hétolla duniyar mazé tuñí soódde TV-t screen-or mazé uggúa manúic hero, manúic íbaye uggúa action goijjé, action híba endilla cúndor laiggé de, hom az hom tuáñre 5 minit foijjonto action híbaye kúci gorí faijjé. Yar fore tuáñlla bóliyaré híba hero boni giyé goi, tuáñr muntu híba bodda uggúa hero. Ar uggúa manúic ódode héndilla íbaye action ín kitabottu cíkke, Ar híbaye kitabottú niyoliyaré aiccé, foriyaré híru boinne manúic íbaye fura zindigi bodoli faribó tuáñr. Hétolla ehón ekcenor zobana. Zibáye bicí behétor ekcen gorí fare, híba koumor muúntu híru, hás gorí ehón onorá añára Ruáingar somajor mazé héndilla hodún hálot soler, híinolla bóliyaré fura Ruáinga koumor ummid aste aste hótom ói zargói. Kiyólla ekcenor híru sirif 5 minit fán di farde kúci. Yárfore manúic beggúnottú buzónot aiyé dé óile hétunor mazé buzí fare. Zendilla ehón onorá añára Ruáingar somajor mazé hálot soledde mutabek, aññí zodi tuáñre misá hotá hoiyí dé óile, yíanor hákikot hók tuñí agelóti zano dé óile, hétunor mazé tuáñttú añáráre honnán tákibo, ummid né náki ar ki tákibo? Híyar age aññí tuáñr nozoror mazé zendilla accílam, híyar baade aññí héndilla tákiyum né? Hétolla Ruáingar somajor mazé ehón arekkán ham bicí asan ói giyé goi, ze fate goré asanir sáñte, yían óiye dé ar zonoré tuhumot. Tuhumot yían endilla dhoóñr uggúa uzonwala faár matároré tulí diyé fande, ze bekusúr maincóre tuhumot lagaiyé dé óile yáttu aró dhoóñr fuza ói zagói. Ehón Ruáingar somajor mazé hás gorí zanoiya, buzóiya, tojurubagar, fora-leká, sáista, sáf sutura manúic aste aste háñzi zargói dé. Somajor mazé hodún manúic endilla asé dé, hítara baade Ruáinga koumor bútore ar honikké gom noó, sirif hítara hoyekzon híin gom dé. Ar hítara 24 gónta koumor bútore fitna raké, 24 gónta purubaganda, ezzon ar ezzonoré tuhumot diyaré mahóloré gorom raké. Ehón hás gorí Ruáingalla bóliyaré duniya bórot endilla uggúa wokto soler, zibár mazé ebbere nofaillé hom az hom Allar hañsé ruju ói dua gorón, insáf faibolla, éçe bútore nizollá yó, ar nizor maa bafollá yó, nizor zominollá yó, endilla ekkán mamalar uore yó eto dhilla fitna ókkol gorédde, hotár honó aga yó nái, guijja yó nái, honó hákikot ó nái, zendilla mukóttu aiyé, héndilla hoói féle, ezzon ar ezzonor uore. Subahánallah, endilla lage dé, Allaye sirif Ruáinga koumor zubanor zoriya duniyar mazé endilla imtihánot, dukkót, 24 gónta perecanit ziyót zai híyanor mazé endilla mahól hálot banai raikké dé, yíano lage. Hétolla hás gorí Arkanot, Bangladecót ar duniya bóror mazé zeduggún behétor ham gorédde Ruáinga bái boináin ókkol asó, onorá honóttor mazé uán nobáfiba dé, onorár lá bóliyaré manúic ókkolé kaháni ókkol ziín banai raikké, hé kaháni íinor fúañti hítara nize nizollá yó bout kessú hoói zargói, gorí zargói, boni zargói. Hétolla hámica sókunor sáñte ziyán Allaye hékmot lor, e masum mozulum Ruáinga koumor hékmot goríbolla zattalla toufik noó. Hétolla ehón ehón hás gorí duniya bórot asé dé tamam Ruáinga bái boináin onorár hañsé bar bar dorhás aros gorá zadde, ehón wokto ibá Ruáinga koumolla bóliyaré bicí zoruri wokto. E zoruri woktor mazé onorá añára fitnar zoriya ducmone bol nofouk, ar ziyán ducmonor hóuf asé yíanoré baçái do. Yían óiye dé e zalem Mok Bormare lagatar ICJ r kesor mutallek zeddúr fare heddúr yunaithi ittifak ittihador sáñte e ducmon loi ze ze torika loi faro hé torika loi larái mukabela gorát tágo. Yían óiye dé ehón onorá añára Ruáinga zatilla ham. Fúnoiya buzóiya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.